le suafa manu malo Yesu Kiriso le ao le kalisia e whaatalofa ma ofo alofa atuai le tātou porkalame o le inavi i le whawhawhonga mai moa mai pa ia o se o tātou atunuu i Samoa nei ma atunuu e mamao. O se whaupoponga foile nei o na tātou porkalame ua tu whaatasia e le EFKS TV. Whaamoe lava ina ia o ngā pespesenga ma vi inga o le atua o se waila au au ngā mua nganga o le whanau whaatuatua. O whaamalo le folau, malo le malanga, o le afoi ua tātou au lia maile aso Samoa mua o le toi maasina o le nei tausanga, lua afe lua se funu ma le lua. O le tautinonga i Ioane le papatiso, e atangia ai le tūlanga maua lunga o le ngā luenga Yesu mo le lalolangi atoa. O se mori mau, o loo tau whaatau wa ai Ioane o ia lau. Wa e lea o ngā au o na tau ave i o na se vai. Ma o le mori mau fo i lea o le tustala mātayu. Awa o ia lea na te papatiso ina atu ia te outou i le ngāpa ia ma le afi. Le ngāpa ia lea e wha moe ai tāpua inga uma. Ma o le tatano whaatau anau na ia fio mai e taito o lua o na tangata whātua a o whaia le sauninga. Lea foi e iai le pese o le tusi pese o pese ma vi inga o le whakasa. O uma o na tūsia mo le nganga pa ia. Ina ia awai i sauninga ma tāpua inga i le atua. Lea e amata mai le vi inga iwa se funuma le iwa, se ia o i le pese se lau se funuma le wha. Lea o tāpena mai le e whakasa mai whane wha, i lalo le taita inga le sunga ia tauto le fua, ma le whale tua ia le inati. La tau te langi ina le pese se lau ma le lua. E tangi si ai le nganga pa ia o le atua, na ia li lingi mai o na manu ia. Ma au ai mai la tātou porkalame le nei asa. Usi mai ala usi le sila ma lau mai mua.
O la le fai salamo I lau tusia salamo iwa se fulmalili. O maia ia tātou ala langa I le ali. Ia tātou ala langa I le papa o lo tātou o le tanga. Ia tātou o atu I ona luma ma le viinga. Ia tātou ala langa ia te ia I pese. A wao le ali o le atua sili lea. O le tupu tele lava o ia. E sili atua o malava. O se apopo inga ia I loa I le tangata o na whaafo I le viinga e ta tau I le atua. Ma o se whamanatu. Ina ia langona ina pea I le tangata lona whaatau waa I le sila whanga le atua. O le pese valu se fulma le lua o le tusi pese ale e ka le sia whaapopitonga ke Missionary Samoa. O lo tu mati ia I lava le viinga e ta tau I le atua. O le pese ale tangata whaatu o tua ina ua ia mauti noa o le atua na mua ma muli wha moe nga uma. O fe au mga luenga o se fulutasi maasina o tua na iantu. A vantu ia le viinga I le tupu e tataue. O lana pule tonu e au lea. Leo mata pena mai le au fai pesa le EFKS manunu. I lalo le taita inga le sunga le fai auto ina. Roma e nosa ma le fanitua ia wima. La tau te langina le viinga e valu se fulu ma le lua.
O le vi inga iwa sifuma le lua le tusi pese o pese ma vi inga ale EFKS. O le whawhetai ale tangata ua tani tonu ma le wha maoni i le antua tolu taspa ia. Au persona ia o le antua e whawhetai ai ma le anganga atoa ma le manatu atoa. Whawhetai le antua awa o ia o le tupunga o mea uma mai lava i le amatanga o le fofoanga ma o le antua o le alofa ma le alofa muti wale umalau. Lona alofa lea e ala ia Yesu Kiriso. Whawhetai lona alo le na fio mai lunga e whai ma whampa o longa o e pua ngatia. Le atua li utino tangata e ala ia Yesu Kiriso o le so o tanga o le tangata anga sala ma le antua. Whawhetai le anganga pa ia o le fesoso anisi ma le manuia ai tarusanga ma mea uma e whai. Le anganga na te whama ite mea le lei, le anganga na te tumu musu pea ina ia manuia le lalolangi atoa. Usilau whafonga ma lau sila sila. Le vi inga iwa se furu ma le lua, o langi ina le autala vou ma le aonga sa ma i saulua fata. O le tusi pa ia lava ia o lo nta oto ai le fina ngalo o le atua mo lana whanau whatua tua. Le tusi e o ao ina ia poto ai. Tusi ina ia o ai loto ua whaingata. O le sulu i o tātou vai ma le mana malama i o tātou wala. Mai lava le whenga inga tuai se ia o le whenga inga fōu ma le tala le leia Yesu Kiriso. Le Yesu lea o no whanta tau i ai le pese se lau se funu ma le fitu. O le tusi pese o pese ma vi'i. Ua whai mai nei le tusi sa o mai i nā o mai. Awa o Yesu lava na whenta lai a Ioane i le Ioane e ono o lona whai upo e tolu se funu ma le fitu. O ia e sau i ante au
o te le tulia lava I fafu. Lea au whaola leo lea tua na te talia ai tangata e tali tonu ma tu maulo na whātua tua. Se lau se fulu ma le fitu le pesi. Mo ta pena mai aile e whakasa fusi sa lua whata. I lalo le taita inga le sunga le whawhea ngainga ia alo pita ma le whaletua ia mili. Fai mai na whaatolu lava o na alu Samuelu ia Eli. Wha te ia o loo wala au Eli ia te ia. O sila fia Eli o wala au le li I le tama. O whai atu. Alu ia e ta oto. A whai e toi wala au o ia ia te ui. E te whai atu whetala I maia le ali I. A wao lo whanongo longo atu lau au auna. La ngona ia ma manatu na tusi ai le pese se lau ono se funu malini o le tusi pese o pese ma vi inga fetala I mai le ali ie ia oula ngona pe speak to my soul le o sao ni mai le au fai pese le ka le sia e whakasa mai fale vau I lalo le taita inga le sunga I le whawhea ngainga ia ta whai inga lu malemana ma le fale tua ia vaili la tau te usuina le pese se lau ono se funu malilima. Usi mai pea lau sila ma lau whaafunga.
O le awhaia se tātou mālolonga pupu. O na toi taliu mai lea. Mo le wha ua wina o na tātou Port Kalambi I nā Vivi'i Ia. Fata alofa maua alofa atu ia I lātou fatoa maua mai na tātou Port Kalambi le inavi ia I le nei aso sapa ia o le tua. Ai o leo le antoi whaua o tupea tātou pespesenga ma Vivi'i Ia o le tua. E tā oso ina I pea na tātou whainga malanga a ngai le whai unga o le ni tausanga. Maua mawhai o na awina atu le nei Port Kalambi. Ona o le langulangu sua, o le matanga luenga o le soifua malolo ina. E momoli atu ai alo whaanga I lawa fionga le minista langulangu, le ofisa sili o le pulenga, whaapea le matanga luenga atu, o nolo tau sao tā ua. Ma eu le alofa o le atua, o se pese fatu mai le EFKS I lalo maunga, I lalo le taita inga le susunga le whaafeanga inga I a sa kai o mai ava, ma le whanetua I a manga le lei. O se pese mori mau, ma o se pese o loo launga ina ai le fe au le kirisimasi. A wao whapea lava o na alofa mai o le antua I le lalo langi. O ia au wina mai ailo na alo pele totas. Na ia le whanu se tasi e whatu o tua i ante. A ia maua ia le ola whau au. Ma eu le alofa o le antua. Usila sila ma lau whafunga. Amen.
O ala o le tangata e le o ala ia o le atua, po le fina ngalo fo i o le atua. Ioe, e tele lava o ngalo tātou wali o Yesu Keriso, e whaafea ngai ma manatu o le au tusi upu ma le au farisaio. O le tūla fono na soifua ma o la ai, ia tangata Israelu o le mata ma le nifo le nifo. A lewa fio mai Yesu, a po atu le isi tu, o na li liwa i leo le isi tu. Leo lava e o lava i saunoanga Yesu, e whaia i lava i le tangata, le whai unga o lona whamasinonga. Peo na momoli tu atu, le whawhine ina ia whitongi maa. Tarilo tātou ori, a whaia i aiso o tau ele aisa nā ngasala, ina mua i tongi se maa. Ala ia o le antua o loo manino ai, lona lava sili ese, ma lona mātangofi. Lea i ele wha moe o le pese se lau walu sifun malilua, o le pese whawhitai le antua, ona o lana sa vali, e whaasanga tonu ina ai, loto uma, ia Yesu ua maua ai le file mu. O lewa tāpena mai le susunga le whawhia ngainga ia peni mea alofa, ma le whanitua ia whātauru. Ma le au whai pese le whakasa e whale apuna, la tau te langi ina, le pese se lau walu se furu malelua. O le tali tonunga
le fatu o tua lava ia. E sili o na manuia le tangata I mea e fina ngalo ai le antua. Mo oe ma au le fisini. E whape feo no tātou iloa, ma sila fia o mea o fina ngalo ai le ali. Peo na tūsia e paulo le kalesia kalatia, o te whai atu I a sava vali I la le anganga. O na le whaia lea o tau o le tuina nau o le tinu. O a fua mai le alofa, o le oli, o le file mu, o le onosai, le mata alofa, ma le anga le lei, o le whama oni, ma le anga manu, ma le a mio mama. O na mauti noa lea, o lo o tātou whaia mea uma o fina ngalo ai le ali. Whapea foi le pese se lau onu se fulu, o le tusi pese o pese maviing. O le anganga Vivi'i Ia o le atua, ina ua ia whaali tino mailo na alofa I le lalolangi atua. Se lau onu se fulu le pese ua tā pena mai ai, le susunga le whawhia ngainga ia vai ngalo, o peti mara maua. Male e ka le sia I lufi lufi.
fai watu ai malatanto por kalame ole inavivi ile nei aso sa toi maua se isi fa poponga ile aso sa lumana ia manu ia tele si o tato wa tunu Samoa ilanto uma mai mo mai le nei por kalame mai so se tafo le nei lala manu ia tele lava singo le nei tausanga ma le tau fai unga o fe au manga duenga ma ia i pea le anga le lei ma le alofa le tua i lunga o Samoa ma le lalolangi atua ia tuma wantu pea le atua lo na vi inga e whawa amen.